Eishomero rya Rutoto Senior Secondary School omu gomborora ya Rutoto omu disiturikiti ya Rubirizi rikatandika omu mwaka gw'enkumi ibiri 17 ahansi y'ekanisa beitu ryizire ryatwarwa gavumenti omwaka ogu kwonka batwire baine ekizibu kya kompyuta kandi Omunyambabazi Bruna Bonito ori dayirekita wa Leeds College South Africa arikurabira omu ka ya Jack Busingye abahwereire okubaha computers ezi. Tubaire twine ekizibu kihango ky'okureba ngu titwine computers, abaana nibenda kwega kurabira omu new curriculum na munonga omu mashomo agu bariyo nibashoma hati nibetenga kukora research kandi kompyuta ezi niziija kubayamba okubaasa kukuguka omu kushoma kwabo. Abaine abaana aha bongyere kureeta abaana n'abatabaine bamanye ngu hati okutunguuka oku tubaire twine kwayongyeraho. Eri ishomero rigiire omu mikono ya gavumenti kandi rigiiremu nka pureegi ei Museveni yaaturaganiise obu yaabaire ataahirire Ndangaro Parish. Ndangaro Parish egi Museveni akira kugigamba munonga nk'ensi y'enyoro n'amazima abantu tibari gye kwonka omu bantu kwerwanirira bagyerizeho kuhindura omu mbeera. Omukyara Jack Busingye ojwekiire omu kuhayo za kanyabwengye ezi abashabire okuzikwata kurungi kandi ashabire abazaire okushomesa abaana baabo. Abaana bashome gye, baaba nibaza kubuuzibwa ebibuuzo bataryekwasa ngu tibarabwine kompyuta, Ruhanga abakwase obwe ari omuhwezi waabo. Nga bwe tulina essomero lyaffe lino erya Rutoto Secondary School, tulikolese nnyo tube nga tuleeta abaana baffe basome tuleme kuteeka mu baana early marriages. Buli wetutuuza abaana baffe ewaka ne batagenda mu masomero kireetera abaana abo okuba nga they are what? They are, but bagenda mu mize egitali mirungi. Nooreeba ngu tukiine ebintu bingi ebi turikwetenga. Nituteerera Omwami Yoweri Kaguta Museveni nka purezidenti waitu. Ogwo omwanya akagugambaho munonga ogwa Ndangaro. Niyo Ndangaro gureeta eyarugiremu egombolola ya Rutoto. Nigwetenga obuyambi munonga kuruga omu gavumenti gwaza kurugayo nk'oku yaabaire agutsigire nawe kikamuhaisa amaani yaashanga gutunguukire. Obwa hati eishomero eri nirikoma siniya ya kana kandi riine abaana 200 beitu nibashaba gavumenti okubombekyera. Omugani makuru, omuhwezi wa mukuru w'eby'obwegyese omu disiturikiti ya Rubirizi yaarabura abakuru b'amashomero obutaremesa abeegi abatakamazire bishare by'eishomero okukora ebibuuzo. Okurabura oku nikwijaho obu abeegi b'ekyamushanju barikwetebeekanisa okutandika okubuuzibwa eizooba rya nyenkyakare. Bareke kubateganisa, bareke you know, kuba destabilizinga. Hati abo abaana n'abaana bato abaana ba P7, akantu kakye nikamwiha aha muramo, nikamwiha aha layini. So ebi otarakozire kare. We have been revising well, doing tests every week. Ntebeekaniise abeegi bangye, naakora sets z'exams ezikumara, naakansoringa ekikumara, n'eduwa zoona ezi baabaha, nyowe okwo nikwo kutebeekanisa oku ntebeekaniise abaana kugira ngu Ruhanga abaijusye byona ebi bashomire. Bamwe ahari bakuru b'amashomero ga gavumenti nibagira ngu betebeekaniise ekirikumara ngu kandi nibaija kuhikisa abaana b'eihanga. Abaana baitu abarikuba bari omu gavumenti ku barikuza omu secondary kandi bakora gye ahabw'okuba bo nituba tubatebeekaniise ebintu tubibashomiise bakora gye kukira n'abarikuba bari omu ga private. Ba invigilators, supervisors nangwa na distributors so tukaba twine abantu b'obuvunanizibwa. N'omwaka ogu Tubaronzire twabacencura twareeba ngu omuntu orikuza kukoma ekizamu kya P7 hati n'omuntu w'obuvunanizibwa taine record mbi, taine record y'okushanga nakwatakwata ebitarimu so twine abantu barungi abagyegyeine n'abarayo nibakuuma abantu b'obuvunanizibwa munonga. Abeegi b'ekibiina kya mushanju okwetooroora eihanga ryona nibatandika kubuuzibwa eizooba rya nyencakare kandi nibatandika n'ekibuuzo ky'okubara omu kasheeshe kandi eishomo rya Social Studies nibaija kurikora omu shaaha z'omwabazyo. Amakuru aga gashakwa Onesmus Ndyanabo.